Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 25 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Abraham ih tesinfa dang kan siar ding. Abraham in nupi dang a ṭhi ih a hmin cu Keturah a si. Keturah thawn an hrinmi fapa pawl cu Zimran, Joksan, Medan, Midian, Isbak le Suah an si. Cun Joksan ih fapa pawl cu Seba le Dedan an si ih Dedan ih hrinmi fapa pawl cu Asurim, Letasim le Leumim an si. Midian ih fapa pawl cu Efa, Efer, Hanok, Abida le Elda an si. An zate in Keturah ih tefa pawl an si. Abraham in a neihmi hmuahhmuah cu Isak a roh ta, asinain a thih hlanah a nupi dang ih fapa pawl hnenah laksawng a zem ve hai ih Isak thawn um tlang lo dingin hmun dang nisuahnak ram ah a fehter hai. Abraham thihnak le vuinak. Abraham cu kum 175 tiang a nung. Tarkun khuksuang in a nun hnuah a thi ih a miphunpi hnenah finkhawm in a um. Hit mi Zohar ih fapa Efron hnen ihsin ram a leimi Mamre ih nisuahnak lam Makpelah lungpuk ah a fapa Isak le Ismael in an phum. Hit miphun hnen ihsin amah Abraham ih rak lei ciami ram a si. A nupi Sarah thawn an pahnih in cutawkah phum an si. Abraham thih hnuah a fapa Isak cu Pathian in a thluasuah ih Beer-lahai Roi timi tikhur kiangah a um. Ismael ih tesinfa pawl. Sarah ih salnu Izipt mi Hagar thawn an hrinmi Abraham ih fapa Ismael ih tesinfa pawl cu a hnuailam bangtuk an si. Ismael ih fapa pawl hmin cu a sangsang in upa bik ah Nebaioth, cun Kedar, Adbeel, Mibsam, Misma, Dumah, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis le Kedemah an si. Himi pawl hi Ismael ih fapa pawl an si ih an khua le an umnak ram hmin cu anmah ih hmin ciar suang ih sakmi an si. Anmah tla cu miphun hnam 12 ih cithlahtu an si. Ismael cu kum 137 a nung, a thi ih a miphunpi hnenah finkhawm in a um. Ismael ih tesinfa pawl cu Izipt ram in nisuahnak Assyria ram fehnak lam Havilah le Sur karlak ram ah an um. Abraham tesinfa hnen ih um loin a dang tein an um. Esau le Jakob suahnak thu. Abraham fapa Isak ih thuanthu cu hiti in a si. Mesopotamia ram Aram mi Bethuel ih fanu Laban ih farnu Rebekah a ṭhit tikah Isak cu kum 40 a si. Rebekah in fa a neih lo ruangah Isak in Bawipa ih hnenah thla a camsak. Bawipa in a thlacam cu a thei ih Rebekah cu fa a vun. A pum sungah faphir an sem ih an eng awk rero kha a theih tikah a don a har ih, "Hiti a si ahcun ziangso ka nun man a um?" tiah a ti. Cule Bawipa ih hnenah thla a cam ih Bawipa in, "Na pum sungah miphun pahnih an um. A ral aw phun hrimhrim in an suak ding. Pakhat cu a dang pakhat hnakin a cak deuh ding ih a upa sawn in a naupa a rian ding," tiah a ti. Rebekah cu a ni thla a kim tikah faphir a hring. A suak hmaisa pa cu misen a si ih a pumpuluk in hmul a nei. Curuangah Esau tiah a hmin an sak. A nauta pa a rung suah tikah a upa Esau ih kedil kai hnget tahrat in a suak. Curuangah a hmin ah Jakob an sak. Fapa a neih tikah Isak cu kum 60 a ti. Esau in a fatir covo a zuar. Cun an unau an ṭhang vivo ih Esau cu sakap zet a si ih hramlak ih ramtawi duh zettu ah a cang. Jakob cu midai a si ih inn lawnglawng ah a um. A sakahmi a ei ṭheu ruangah Isak in Esau cu a duh deuh. Asinain a nu Rebekah cun Jakob a duh sawn. Nikhat cu Jakob in pehang a suan laifang ah a ramtoihnak in Esau cu a ra tlung. A ril a rawn tuk ruangah a naupa Jakob hnenah, "Ka ril a rawng tuk lawmmam, na tihang sente kha kaa khatte tal in i pe aw," tiah a dil. Curuangah Edom tiih an kawhnak a si. Asinain Jakob in, "Na fatir covo i pe awla ka lo pek ding," tiah a ti. Cutikah Esau in, "Ka lo pe ding, rilrawng in ka thi zik thlang ih ka covo cu ka hrangah ziangso ṭhathnemnak a neih?" tiah a ti. Cule Jakob in, "Ka covo ka lo pe tengteng ding tiin thu i kam hmaisa aw," tiah a ti. Cutiin Esau cun thu a kam ih fatir a sinak covo cu Jakob hnenah a zuar. Cule Jakob in sang le pehhang a suanmi cu a pek. Esau in a in a ei hnuah a tho ih a feh. Fatir a sinak covo cu zianghman ah a siar lo. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Pathian in thaw in suah hram seh. Amen.